Halo everybody. Sekarang torang ada di hotel apa, Yang? Hotel Sultan Raja. Oh, Sultan Raja Hotel. Sultan Raja Hotel. Bisa makan apa? Nasi apa? Nasi kotak? Tahu isi. Gimana sih lapangan? Tunggu kwa. Bacerita kamar yang Belum ada komen. Guys, ngoni katanya mo bakomen pa Alfian. Alfian mo tunggu ngoni pe komen. Komen jo yang tabaca. Ya, jaringan sto ini. Jaringan. Nah, ambil kamari apa yang? Aqua. Itu pegang dulu, ta mo ambil ada pe Aqua. Baca-baca. Tante La so baku bae. Ih. Tante La mana ada yang om? Baku bae apa ini? Ini kesan baku bae apa ini? So baku bae deng Tante La deng Brondong. Ini kesan baku bae apa ini? Ta kira le Yopin, maksudnya? Dong bilang kata, dong kira kata Yopin. Tante Lala mana deng om? Hah? Om sapa setang? Kita nya ja sambunyi ngoni pe om-om di sini. So oras tidor siang. Sudah, saya so klar cabu le, ya. So klar cabu Tante Lala. Tante Lala mana Aulia? Aulia deng de pe oma. Oma pirang. Bukang ada bakalae? Maksudnya Siti Fatimah, bakalae apa sayang? Ih, kiapa laki rugi skali laki bini bakalae setang. Lebe bae baku nae jo ka sana, kiapa lagi pi baku-baku. Rugi skali kalu laki bini bakalae, mending torang langsung baku nae. To, Yang? Yang. Masa dorang bilang kamari bukannya ada bakalae? Iyo, amin. Rila Aprilia, Tante Lala transfer akang dulu dang. Mo transfer apa sayang? Nomor BH atau nomor CD? Huh, kasiang eh. Abis Alfian batoto so nyanda dapa. Tante Lala salam ne pa Alfian. Iya, halo Mila Mokodongan. Iya, salam balik juga dari Alfian sayang. Maya Sahabi. Amikel, kalu cabu maksudnya. Kining ka jalan tol itu. Oh, kining ka jalan tol itu. Jembatan sayang, jembatan, jembatan Siratal Mustaqim, eh. Jembatan Siratal Mustaqim. Tante Lala tu kancing daster so tabu, kenapa gak live di TikTok? Tante Lala pe TikTok sekarang masih dapa beng sayang. Dia 1 bulan belum bisa di-live kan. Jadi Tante Lala belum ba-live-live di TikTok. Jadi Tante Lala ba-live di TikTok cuma pake akun Nur Aulia Rizikiatu, eh apa, Nur Aulia Tunau. Tante salam dari Poso. Iyo, nda bagus, Angel Yogu, nda bagus kata babakalae. Iyo, saya memang nda bagus babakalae, me kiapa bakalae laki bini rugi skali, mending ngoni basenga jo, eh. Mending ngoni basenga, rugi skali laki bini. Mo bakalae, mending ngoni basenga. Eh, kapan kata mo kabuyat? Sapa ya? Kapan mo kabuyat Boltin? Mana? Ngape muka lu buka-buka penasaran? Tunggu. Maksudnya kabuyat itu mbak apa sih? Orang tanya pa dia, dia pada tanya pa kita. Ngoni bacarita deng Alfian sama dia menduakan Tuhan. Ma Tante Lala pe mas. Ada sayang, ngoni mo tanya kita pe mas ada, Tante Lala pe mas itu tante nyanda pake karena memang lagi syuting sayang. Bagini jo, ngoni datang kamari ka rumah ne sayang eh. So jual Tante Lala pe barang mas. Aduh eh, sapa da bilang so jual Tante Lala pe barang mas setang ah. Pe penasaran skali dong ngoni satu hari nyanda pake barang mas, ngoni pertanyakan Tante La pe barang mas di mana. Tunggu ngoni, tunggu Tante La ba live deng Tante La pe barang mas. Halo Lian, Lian maluan seng. Kalian, kalian, torang baru kelar cabu ka. Torang baru abis kelar mandi wajib. Tante Lala tidak seperti ular lagi. Seperti ular. Eh, mar, kiapa ngana kira kita Tante La ini ular piton? Tu kita pe, yang tidak ada ba, ini ngana kalu mo baspait itu bae-bae kwa yang eh. Jangan lia. Kalu mo baspait itu bae-bae. Mo baspait so deng daging eh. Lipstick. So jaga kaluar apa? So jaga kaluar jalur ini lipstick. Kalian tatawa. Ni pian de, co lia satu panjang satu pende. Mo baspait so deng daging. Sabar Tante Lala, pantas pian loyo-loyo. Kalian, kalian. Tanya mana bos, Ce, yang? Ada di rumah dia. Oh iya, suruh tanya apa dia kalian jawab, Edo. Kita pe maksud yang tanya akang pa kalian di mana bos, Ce. Kong dia jawab ada di rumah. Itu coba itu. Apa itu? Tante Lala apa itu? Tante Lala juragan itu tapi celana itu belum kelar manjahit. Iya, belum kelar manjahit. Banta yang jang cuma ngana polos-polos. Memang ngoni bacinta deng pian sama deng menduakan Tuhan. Tante Lala singgah pa kita dang. Bukan main do pe do pa Ferguso. Tante Lala bisa datang bertamu. Sapa ini pe Ferguso? Apa sih itu Ferguso, eh? Bahasa tahu ya, samu. Oh iya, bacinta deng pian ini menduakan Tuhan, eh. Bahasa. Ngana katanya pigi di apa? Di Buyat yang. Buyat itu di mana? Buyat itu di mana? Kong ba apa di sana? Oh ya Allah, eh. So tembus-tembus ini, eh. Tante Lala. Eh, kasihan. So mo ulang bapangge maso kamar. Sudah jo di kamar, napa kamar so di blakang, setang. Napa kamar so di blakang. Kalu Tante Lala so aus, tinggal mo senga, eh. Kalu Tante Lala so aus, tinggal mo senga. Halo, Om Loli. Torang pe duren duda keren, bukan main. Om Loli, Om Loli. Napa nonton? Poe Om Loli ini nyanda mo ketinggalan deng Tante Lala pe berita komang. Kira Tante Lala ada galau deng pian da, karna ada bakal nyanda, sayang. Kan Tante Lala so bilang Alfian Linta itu nyanda ada dia deng Tante Lala tu baru-baru. Tante Lala lagi ada ganti sopir, belum tau bawa oto. Kong ditanya-tanya tu pa Tante Lala, "Tante Lala, di mana Alfian?" Tante Lala bilang dia masih ada panen rejeki, masih berbulan madu bersama teman-teman karena mereka itu lagi panen rejeki ya, lagi pulang kampung, setang, eh. Ngoni satu, ngoni nintau kiapa, eh? Satu hari Tante nya pake barang mas, satu hari nyanda ada Alfian Linta, eh. Ngoni pertanyakan turus, eh, setang, eh. Co ngoni datang kamari, Tante Lala mo share loc supaya ngoni tinggal jo deng Tante Lala satu rumah, eh. Kita heran ni orang-orang. Alpiang tayang ako, Rini membalas Rini. Maksudnya, aduh. Aduh, anting harga berapa, Tante Lala? Mana, sayang? Kalau ini mo buka-buka ini, kalau ini cuma 3 gram, sayang. Ada Tante Lala pe anting-anting satu, 4 gram lebih, hampir 5 gram. Kalau ini cuma 3 gram lebih. Tante Lala pe jura, yang ini ada pakai apa ya? Galang. Orang lain ambe apa-apa tu galang, setang. Apa ada simpan? Tante Lala tanya kalau Alfian kiapa so nya pake barang mas. Dia bilang dia pe barang mas lagi dia da simpang. Guys, eh, mo cari laki-laki itu, eh, supaya ngoni mo cari tau yang laki-laki yang hutu basar, cari yang dorang pe tangan itu basar kong lebar, deng de pe ibu jari, eh. Deng de pe ibu jari basar-basar bagini. Dia kalo basar-basar tangan bagini, dong pe tolor le basar, eh. Jadi jangan cari itu. Jadi ngoni jang cari laki-laki yang de pe tangan kacili, eh. Dong pe tangan kacili berarti de pe hutu kacili. Kalo ngoni mo cari tau laki-laki yang tolor basar, ngoni lia di sini. Ngoni lia di tangan. Nah, itu de pe tolor basar. Bagitu le laki-laki, eh, Tante Lala so bilang Om Loli, eh. Ini kan Om Loli so duda, supaya nya ada papili, eh, parampuang yang kodo kacili, Om Loli kita mo kase inga. Jadi Om Loli kalo bapili parampuang yang de pe kodo basar, lia dorang kalo kacabok-kacabok dong pe tele basar. Harus cari yang kalo Astaga. Jangan kalian tertawa. Nyanda setang, ngoni, kita, Tante Lala ini, pendo, ngoni, apa, astagfirullahaladzim. Astaga, kiapa tante so bamake. Setang, co tunggu dulu, pemar. Ini Alfian Linta abis basusu ini di hotel, kwa torang sayang, torang pe hotel ini mahal, eh. Tante dapa kontrak di hotel itu selama 3 hari. So dapa lia tu Toto, iyo sayang sudah, so sementara dia apa, mar nyanda dapa lia tu depe cupang tu, jadi cuma Toto tu yang penting nyanda dapa lia depe cupang. Tante Lala so ba endorse tolor ini, nyanda, oi. Lian, lian, lian. Nyanda, Om Loli, ini ta mo kase inga, kan ini Om Loli so duda to. Nah, jadi kita mo se inga, baru-baru kan kodo basar so tinggal to pa Om Loli, ah. Jadi Om Loli kalu mo bacari lagi kodo basar, cari yang memang depe testa-testa, eh. Cari yang memang depe testa-testa lebar, eh, co ngoni lia, eh. Cari yang depe testa-testa itu lebar, eh. Lebar kong mengkilat-mengkilat, eh. Dorang punya basar-basar, Om Loli, badaging-daging sama deng Oki Jelly Drink. To? Kalu ngoni mo bacari laki-laki. Mo bacari laki-laki yang foto basar, cari lia dong pe tangan, eh. Nah, musti mo ukur, guys, kalu maso. Kalu maso. Kiapa tako-tako mo kase maso di idong. Ah, kalu maso di idong, berarti itu dia punya basar, guys, ne? Bukan main nga tante, ih, iyo, Uyan, ne? Nga bagitu le Uyan, nga so kaweng atau belum, setang, nga ngana ma, co ngana ba tulis kabar dulu kalu ngana so kaweng atau belum. Tante Lala mo kase inga, eh, Uyan Juma, eh, bukan cuma Om Loli deng ngana le satu. Bacari maitua itu dong pe, yang depe bonggulo-bonggulo lebar, ah. Kalu ada bonggulo-bonggulo kong bapanjang, ya dong pe kodo bapanjang itu. Bapanjang ka bawa. Tante so banya so ba endorse kodo deng tolor. Nyanda, sayang, ini mo kase tau, setang. Daripada ngoni mo lele kita pe Toto, eh, daripada ngoni mo lele ta pe Toto kong ngoni nyanda ada hamba ke, setang putar deng ngoni. Maya tante mo kase tau, kadang ngoni di sini babilang-bilang, "Oh, Tante Lala, apa sih yang Tante Lala bikin suka sama Alfian?" Itu sayang yang Tante Lala lihat sama Alfian itu, walaupun Alfian orangnya begini, tapi saya perhatikan tangannya ya, sayangnya. Saya melihat Alfian itu dari tangannya. Kalau tangannya ini sudah begini ya, sudah besar begini ya, ibu jarinya juga besar, berarti hutunya juga itu pai-pai, sayangnya. Hutunya juga itu besar ya, sayangnya, panjang juga tolornya, sayangnya. Begitu juga kalau untuk, jadi begitu juga kenapa Alfian juga bisa suka sama Tante Lala. Ya, karena dia melihat bonggolonya Tante Lala, ya, sayang, ya. Karena dia lihat testanya Tante Lala itu mengkilat dan, apa ya. Kalau ini, mohon maaf ya, ini tidak panjang ya, sayang, ya. Ini tidak panjang. Jadi kodonya Tante Lala itu pendek ya, sayang, ya. Kodonya Tante Lala itu pendek. Jadi hanya lebar saja, hanya undu-undu saja, sayang, ya. Spill Tante Lala dang, Mila mo kodongan. Tante, kiapa le so bicara seks? Tidak, setang, ngana taheran, ngana baru sampe, ngana baru sampe, ngana kong ngana mo tanya-tanya kiapa so bacita seks. Situ ngana banonton dari awal, setang, supaya ngana tau depe jalur, depe alur cerita film. Penonton mau direviewkan kodo deng tolor, Tante Lala sekalian mengasihi Papian. Maksudnya mengasihi Papian. Maksudnya mengasihi apa, setang? Kita heran orang ini dia. Tante Lala so jaga pake susuk pocong. Huh, kasiang nyanda, setang, kita heran ngana mo bilang Tante Lala. Oh, ya Allah. Tante Lala, bae-bae, Pian, orang-orang so tau ngana punya basar. Dorang mo curi. Sini, sayang, pelakor, mari mendekat, ya, sayang, ya. Pelakor sini, mari mendekat sama Tante Lala sini, sayang, ya. Kita heran ngana mo se dengar pa Tante Lala. Pelakor-pelakor so tau Alfian punya kunung semua. Ai, sini, sayang, pelakor, mari mendekat, ah. Alfian Linta punya, mari sini, sini, sini. Datang. Lucu nih. Tante, minjem duit dong. Kasiang, isunya ja bakase pinjam duit, Tante hari-hari makang hati. Serta mo kase viral, dorang bilang kalu so viral, Tante Lala so lunas. Mending Tante Lala so nya ja se pinjam doi, so banya Tante Lala pe doi pa orang-orang. Biking saki hati. Kalu Tante Lala mo kase viral, tetap dorang bilang, "Eh, Tante Lala kalu so viral, lunas." Jadi di situ Tante Lala so nimau kase pinjam. Halo, Aan Peju. Halo, Aan Peju yang masih, yang baru menonton. Sapa itu, eh? Oh, yuk, kalian deng Karaman, Aan dengan Om Loli. Iya, halo Siska R. Sandika Barbel kwa Tante Lala. Iya, sayang. Alfian suka skali kalo Tante Lala baisap itu kalo pake barbel, sayang. Pelakor tako badekat karna Tante Lala gode. Kalo pelakor kurus, nyanda seperti itu. Ngoni lia pa Tante Lala bagini, cuma ngoni baku muka deng Tante Lala, Tante Lala pe orang nyanda gode-gode amat. Kalo cuma yang di bawah gode-gode skali, sayang. So lebe cantik Tante Lala ini, so ini Alfian so nda mo bajao. Nyanda, sayang, mar mo bajao bagimana ini? Torang nyanda bajao, sayang, ya. Torang ini nyanda mo baku jao, eh. Guys, jangan lupa ngoni tonton Tante Lala pe film, yaitu Uti dan Keke akan diluncurkan film itu nanti pada saat bulan Oktober, pada hari Sumpah Pocong, pada hari Sumpah Pemuda, sayang, ya. Pada Sumpah Pemuda September, Oktober, iya. Ini sekarang sudah Agustus, September, terus Oktober. Nah, untuk di Oktober pada Sumpah Pemuda, sayang, bukan Sumpah Pocong. Pada Sumpah Pemuda dia akan diluncurkan film itu, ya. Tante Lala, Didi Roa, dan Mongol Stres. Jadi jangan lupa nonton di film layar lebarnya Tante Lala. Ada yang mau tanya sana. Tante, gimana sih caranya buat bibir tebal? Harus dicium-cium, sayang, sama tetangga-tetangga, sayang, ya. Kalau ada kalian yang bilang-bilang, "Tante Lala, bibir saya tipis, Tante Lala, bibir saya tipis." Kalau bibir kalian itu tipis, berarti kalian itu jarang dicium. Coba kalian lihat ya, bibir Tante Lala itu tebal-tebal ya, montok-montok ya, sayang. Itu karena apa? Tiap hari Alfian itu membasah-basahi bibirnya Tante Lala ya. Dia sering menjilat-jilat, meludah-ludah, mencium-cium bibirnya Tante Lala. Tidak seperti bibir kalian yang sudah kekurangan vitamin A, vitamin B, sampai vitamin Z, sayang, ah. Ah, jadi makanya untuk ngoni yang mo suka bibir tabal-tabal, yang mo jadi bibir yang lebih tabal skali, coba ngoni suruh ciom pa tetangga-tetangga situ, atau ngoni suruh ciom pa sapa, eh? Pa ngoni suruh ciom pa ngoni pe tetangga-tetangga, setang, atau ngoni suruh ciom pa ngoni pe mantan-mantan almarhum yang sudah almarhum maupun yang sudah almarhumah. Ngoni suruh ciom, ya. Ini Tante Lala punya tiap hari basah-basah, lidah-lidah. Sudah, ini Tante Lala so habis bakutukar-bakutukar ludah komang ini. Tante Lala so pake bahasa apa? Oh, bahasa planet, no, Musdalifah, bahasa planet. Bagus kwa ada Rafa, jangan, sayang. Pe Rafa komang depe orang so jadi pangmalu. Ini Tante Lala bilang, banyak yang jadi pertanyaan, "Tante Lala, kenapa Tante Lala, Rafa sudah nggak mau muncul di live?" Depe orang do, sekarang pas dia so dapa mimpi basah, Rafa pas pe dapa mimpi basah, depe orang sih, sampe kuat skali tatawa, eh. Kita belum bacerita ini, kita belum bacerita kong dorang so jaga tatawa. Ah, ada tanya-tanya pa Tante Lala, "Tante, kenapa Tante Lala so da jarang sekali live bersama Rafathar?" Ini Tante Lala kasih tahu, Rafa semenjak dia punya mimpi basah, ya. Rafa semenjak sudah dapat mimpi basah, dia sekarang sudah tidak mau live-live lagi. Dia bilang dia sudah cowok, ya. Dia bilang dia itu sudah dewasa, apa, sudah menginjak remaja, ya, sudah mimpi basah, ya. Kencingnya sudah 50% akan lurus. Jadi dia itu sudah malu dia untuk ditampilkan di live streamingnya Tante Lala. Rani Muna, halo Riau hadir. Iya, boleh mo pinjam tu bulu mata? Nyanda, setang, pe stenga mati ini Alfian ada cabu-cabu depe sogo, kong dia ada kumpul-kumpul, kong dia ada tempel pa Tante Lala, eh. Supaya Tante Lala itu nyanda mo balirik-lirik, hutu-hutu laeng. Kong ngana bilang ngana mo pinjam Tante Lala pe bulu-bulu mata, eh. Jangan, sampe stenga mati, riki abis-abis ni Alfian pe sogo, kong ada tempel-tempel di sini. Kong ngoni bilang ngoni mo pinjam-pinjam. Tante Lala kapan hamil? Lia lagi, kasiang, sapa ini batanya Tante Lala kapan hamil? Tunggu ayam kincing, setang, ah, tunggu ayam kincing, ah. Kita heran ngana, eh. Bikin seks pa Tante Lala, eh. Bikin seks pa Tante Lala. Masih SD kwa Tante Lala, Rafa so mimpi basah. Iyo, setang, ah. Kiapa kong dia mo mimpi basah, musti Tante Lala mo live, ah? Hal tidak mungkin Rafa itu mau mimpi basah terus Tante Lala live, karena kamu itu otaknya di mana, setang, ah? Kamu itu otaknya di mana? Dia baru kelas 3 SD, waktu dia dapat mimpi basah pada bulan apa ya? Pada bulan puasa, sayangnya. Rafa itu lagi mimpi basah pada bulan puasa dan dia akan, insya Allah, Aulia pe gunting rambu mo bekeng akika dang, Aulia pe akika mo bekeng satu kali deng Rafa pe sunatan, sekalian dengan Aulia pe cubi-cubi kodo. Ah, jadi nanti bulan apa ya? Bulan Januari, sekalian deng Rafa pe ulang tahun, deng sekalian Rafa mo sunat, eh, mo potong-potong tolor, deng ada mo acara gunting-gunting tolor, eh, mo potong-potong tolor, gunting-gunting rambu, cubi-cubi kodo, ne, mandi-mandi lemong lagi. Pokoknya sama nanti di bulan Januari. Tante, jangan lupa datang Tomohon tanggal 8 ada TIFF. Hah? Apa sih itu ya? Ada TIFF. TV. Tante Lala sudah mimpi basah juga kah? Ah, kamu pikir saya ini mempunyai telur, ah? Kamu pikir saya, kamu tanya saja sama Alfian Linta, dia tanya ka saya, tanya sama Alfian Linta kalau itu sudah mimpi basah, sayang, ah. Tante Lala kapan live di TikTok? Tante Lala live-nya di akun Nur Aulia Tuna. Nur Aulia Tuna, bukan di Tante Lala Makarena The Lovers, karena masih di-ban selama 1 bulan. No, kasiang kita heran. Bukan main, akibat mempergerakkan bunuh diri, makanya TikToknya Tante Lala itu lagi di-ban. Pake krim apa, Tante Lala? Riki, Tante Lala so nya ba-live di Facebook yang satu. Tante Lala ba-live di akun yang ini dulu, karena di akun satu dapa blokir selama 1 minggu, tidak bisa posting, tidak bisa komen, tidak bisa like di akun yang satu. Makanya Tante Lala live-nya di akun yang ini dulu. Jadi untuk, pokoknya memang so jadi sial pa Tante Lala yang Tante Lala pake mancari endorse-endorse 10, 15 juta di akun TikTok deng akun Facebook, so nyanda jadi komang dua itu. Akun TikTok Tante Lala bikin kesalahan karena Tante Lala mempergerakkan bunuh diri. Deng Rafa ada bamuncul di live TikTok pa Tante Lala, jadi dapa ban di pihak TikTok. Jadi dapa blokir. Nah, di Facebook Tante Lala ada ba posting tentang BPJS. Aduh, kasiang kong dapa blokir Tante Lala selama 1 bulan. Pokoknya so nimbole mo biking macam-macam di medsos, sayang, eh. Itu ngoni jang sampe mo jadi sama deng Tante Lala, napa Tante Lala so melarat ini belum baba endorse. Konapa orang-orang pe endorse skarang so jaga babatare, so jaga menumpuk pa Tante Lala, belum dapa-dapa live. Udah bisa hamil lagi? Tidak, setang kita. Ah, mo hamil apa? Hamil deng pe papa? Mo hamil anak tuyul, ah, mo hamil anak tuyul. Kita heran orang-orang kiapa batanya pa Tante, kau ke Tante Lala mo kapan mo hamil lagi? Tante Lala, Rafa kemana? Dia sudah pindah KTP, sayang, ya. Rafanya sudah pindah KTP, dia sudah pindah di warga Bikini Bottom, ya, sudah di bawah laut, ya. Turnamen If Flower Tante Lala tanggal 8 pawai bunga. Oh iyo, yang torang pigi Tomohon ni. Di mana? Insya Allah ada pawai bunga. Di mana, sayang? Tomohon di bagian mana? Maksudnya Tomohon itu depe posisi di mana itu pawai bunga? Oh, kasiang, eh. Tante Lala so mo bawa pupuk ka sana supaya so Tomohon so yang dapa lia so jadi barumpu deng bunga. Bunga hias tuh. Ah, oh, nimbole Tante Lala kalu mo ba post di TikTok kalu ada anak-anak, apalagi kalu di FB. Nda, Tante Lala komang kalu di TikTok ada bikin pelanggaran bunuh diri. Ada tu patung. Iyo, iya, mempergerakkan bunuh diri. Ada tu patung, ada ba live, terakhir Tante Lala ada ba live hijab tu, hijab, Sandi Purnamasari pe MS Glow pe hijab, hijabers. Sinaktur dan sinatur. Ada tu popian cuma depe kapala kong Tante Lala bilang, "Guys, untuk kalian yang sudah bosan-bosan hidup, jilbab ini juga bisa untuk kalian gantung diri." Eh, Tante Lala peragakan untuk gantung diri, eh, kong dapa ban selama 1 bulan. Kong Rafa le bamuncul di belakang TikTok pa Tante Lala, di belakang layar. Aduh, namanya di TikTok nimbole mo pergerakan yang macam-macam komang. Bunuh diri nimbole. Jadi orang-orang yang jaga, jadi itu orang-orang yang suka viral bunuh diri di TikTok, nyanda akan mo dapa post karena memang dong langsung blokir. Kalu Tante Lala komang di Facebook cuma ada ba posting BPJS, eh, kong dapa blokir, pe mar. Endorse 1.500.000 itu cuma posting, orang minta tolong cuma suruh posting. Tante Lala posting kong dapa blokir selama 1 bulan di Facebook. Mar skarang sisa 17 hari. Skarang sisa 17 hari untuk di Facebook yang satu. Kalu di TikTok, Tante Lala dapa ban selama 1 bulan. Nintau so kurang berapa hari lagi baru mo aktif. Eh, kasiang. Ini ada Alfian dang bilang so turun di rumah ada bawa 10 tangan, 10 kaki tolor, dua tangan tolor. Maksudnya tunggu. Tunggu, mana, mana, tuh, di mana, eh? Tante Lala, mana dia depe komen tadi, eh? Ya Allah, bagini kalu komen so talalu banyak, ati Allah so talalu banyak. Pantas yang ada banonton so 300 lebe. Iyo, sayang Alfian itu turung kaki 10, tangan 10, cuma baku bawa deng biji tolor dua deng batang tolor satu. Dia nyanda bawa apa-apa dia, kasiang, karena memang dia ini lagi ada mancari, sayang, eh. Kiapa Tante Lala ada bilang apa? Tante Lala bilang baku pisa nyanda, sayang. Tanteku ada jual tampurung, sapa di tante tampurung, eh? Eh, pe setang ada di Sutan Raja, ini hotel pe mewah skali, eh. Ini hotel pe mewah skali, kong ngoni tanya-tanya tampurung di sini, setang, eh. Ngoni pikir kita cuma ada bajual sate di sini, ha? Ngoni pikir kita ada babakar babi di sini deng ada babakar sate di sini, eh?